Hei, mina olen Jaagup. Ja mina olen Carlos. Ja siin vlogis me näitame teile, mida me siin esimese nädala jooksul oleme siin hotellis teinud ja kuidas meie elu üldse voolab. Nii, igatahes selline on siis meie see hotellituba. Siin me näeme ilusat hurmurit Carlost. Nii, siia ma ehitasin endale sellise väikese nii-öelda tuldenurga, kus me siin harjutame. Ja meil on siuke üli chill, et Carlosel on selle kitargaasas, mul on klaver ja siis me siin niimoodi iga õhtu niimoodi riffitame ja harjutame ja teeme hästi palju proovi, on ju. Nii, niimoodi me siis siin tavaliselt riffitame. Täpselt, nii. Üks teist. Ai, see oli hea, see oli hea. Ja vai, me proovime seda nüüd veel. Nii. See oli perf. See on tegelikult päris epik, mida me selle nädala jooksul oleme jõudnud juba ära teha. Tegelikult meil ongi niimoodi, et meil on iga päev mingid, eks ole, mingid fotoshoodid, eks ole. Proovid asjad. Mingid meediakoolitused. Tegelikult me ei tohiks teile sellest veel rääkida. Sellepärast, et see kõik tuleb pühapäeval 19.30 on selline erisaade, kus siin näidatakse, mida me siin oleme teinud. 19.30. Ma juba ütlesin seda, jah. Ütlesin, jah. Ma ütlesin küll 19.30. Aga igaläes, mida ma võin teile rääkida, on see, et me käisime paar päeva tagasi siin mitmekesi koos näiteks jõusaalis. Mind ei ole. Jah, Carlos magas kuski. Käisime MyFitnessis ja noh, me nüüd te siis näete, mida ja kuidas me seal trenni tegime. Saime kõik siis meie 10 finalisti siis MyFitnessi. Mis need on siis? 3 kuuks, eks ole? Täispaketid. Jah, täispaketid. Igal pool võime käia. Meil on vaja kõik lihased saada Eetri jaoks kunni. Me hakkame iga päev siin käima. Ja Jennifer challenges mind, et kas ma suudan tema treening kavale vastu panna. Me tegime Instas polli ka, et kas inimesed arvavad, et ma suudan või ei suuda. Ma usun, ma saan hakkama. Eks me näe? Toi! Mõtlete, et praegu on puhkepaus, siis ei, see ei ole niimoodi nagu näha. Me teeme mingit istumisharjutust. See on nagu istuks tooli peal, aga tooli pole. Ise olen tool. Ma kiidan su võrkavad, et see jääks, see oli väga hea. Aga järgmine võrtu tuleme, siis teeme minu võrkavad iga. Siis vaatame, kas ma saan hakkama. Jaa, are you ready for it nagu? See tuleb nagu rets. Tavai, ma olen ready. See tuleb nagu rets, seal on nagu kõige raskem element sees. Tavai. Oh, that was fun. Ja tegelikult siin samas hotellis on see konverentsikeskus, kus toimus meie nii-öelda kollaste kaartide eelvoor. Mis on see oleks nagu nii ammu olnud? Tervist. Tere. Millega sa siin oled tulnud? Mingi telgiga või? Mis sul plaanis on? Süntesaator on kaasas ja siis on gitar ka. Sul stand on või? Ei, ma mingi maan. Põrandal mängin. Ja sellega oli ju see lugu ka, et ma lugesin meilist, et kui me tuleme siia kohale, siis meil on umbes niimoodi paar tundi on aega, eks ole, et siin harjutada ja värki särki, aga reaalsus oli see, et ma tulin kohale ja anti mulle see number ja öeldi, et 5 minuti pärast lähed peale, võtta oma pillid välja. Niimoodi, et ei olnud mul aega nerveerimiseks, ei olnud mul aega lahti laulmiseks, lihtsalt läksingi otse kohtunike ette. Aga nagu te teate, siis kõik laabus. Sul on 3 jahki, noor sõbe. Ta oled taas juba edasi järgmisesse vooru. Õnitleme sind. Äge. Aitäh teile. Mul on vastava tunnisse ka. Oi. See on kõige tähtsam. See on viimane iluseri, selles saates sinu jaoks nii. Ja tegelikult siin samas, seal spotis, ma tegin ka ju Taukariga esimese nii-öelda sellise tuttavaks saamise.
Oh, hei, Taukar! Oh, tšau, tšau! Kus näeb, mees? Kuule, väga hästi, täna on päris palju häid lauljaid. Mm-hmm. Sina seal hulgas, mulle väga meeldib, mis sa tegid. Mis sa nüüd? Ei, päriselt, tutskelt panid ja minu meelest on mõnus sükke, vaata, tead, kuidagi sükke hea feeling on, võtta rausult. Mul on ka hea feeling. On, jah. Ja. Oota, aga kuule, räägi, kas sa nüüd üle aastate on siis plaan endal ka siin kohtunike ette astuda ja uuesti proovida, et... Tead, ma ütlen ausalt, ma ei saa seda teha, sest et kuigi et auhind on, eks ole, vägev, on ju, plaadi lepingud värgid. Ja. Siis tead, ma olen ikkagi selles mõttes nagu indimees, et ma nagu, ma sain nagu nii-öelda ise nagu ise. Selle, kuidagi enam vähem nagu sellega hakkama, mis selle võitele nii-öelda sülle kukub. Kas sul ka Mihkel Raud siis kõige ütles? Kus sul kõige hullem on see, et ei öelnud. Ei öelnud? Kõige mul oleks nii hea, kui mul oleks sugulastele rääkida ka mahlakas lugu, kuidas Mihkel Raud ütles mulle umbes, et kule öeldi, mis sasse, no. Aga vaata, asja on sellest ei öelnud. Ja ta ütles mulle umbes midagi sellist, et no, mingi elektor sinus on, võime vaatame, mis teatrivoorus teed. Ja okay. Oleks ta mul samamoodi aasind mingi juustekala nagu sul, mul oleks hea lugu rääkida, aga kahjuks mitte. See on päris hea lugu. Kule, ja. Aga sa pead vist jooksma, nii et nii. Edu. Sulle edu. Nii, üks plusse veel hotelli sööbimise juures on see, et me saame lihtsalt endale mõnusat kokku kuhjata siin toitu. Ja nüüd me hakkame siin rahulikult õhtus sööma ja veedame veel selle viimase õhtu koos. Enne kui keegi meist kümnes siis lahkub. Nii et kutid rahulege ja näeme pühapäeval. Tšau!